Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar murid-murid? Baiklah, sebelum kita mulakan pelajaran kita hari ini, marilah kita bersama-sama membaca doa. Jadi murid-murid, sebelum kita membaca doa, apa yang perlu kita buat? Yang pertama, kita hendaklah menadah tangan. Kemudian kalau berdiri itu berdirilah dengan betul. Kalau yang duduk tuh duduklah dengan betul. Duduklah dengan bersopan. Oke, sedia? Kita akan baca doa. Tanda tangan, angkat tangan begini. Ikut Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Amin. Baiklah kelas, hari ini sambungan kepada tajuk kita minggu lepas. Masih lagi topik kita berkenaan dengan adab akhlak. Oke, tajuk kita hari ini perkenankan doaku. Sediakan buku teks muka surat 130 dan sediakan juga buku aktiviti muka surat 130 dan muka surat 131. Baiklah murid-murid, objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah yang pertama, murid dapat mengaplikasikan adab-adab berdoa mengikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam kehidupan seharian. Objektif yang kedua, murid dapat merumus kepentingan mengamalkan adab-adab berdoa mengikut sunnah Rasulullah dalam kehidupan seharian. Baiklah kelas, sebelum kita mula, kita mau ulang balik apa yang kita sudah belajar pada minggu lepas. Minggu lepas kita sudah belajar berkenaan maksud doa. Apa itu maksud doa? Siapa yang masih ingat? Maksud doa adalah perbuatan hamba memohon sesuatu kepada Allah. Dan minggu lepas kita sudah belajar berkenaan dengan dalil nakli dari Al-Quran berkenaan tuntutan supaya kita berdoa. Yang mana ayat itu bermaksud Allah menyuruh umat manusia untuk berdoa kepada penciptanya, yaitu berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita sambung lagi berkenaan dengan tata cara ataupun adab berdoa. Ada beberapa adab berdoa yang kita belajar, antaranya, siapa yang masih ingat, ada dalam senara itu muka surat 129. Supaya objektif kita yang pertama yaitu murid dapat mengaplikasi. Oke, murid mesti baca dan murid mesti paham. Seperti contoh, antara tata cara berdoa adalah merendahkan suara semasa berdoa. Jadi, kalau kita jumpa dalam kehidupan seharian kita, contohnya kita pergi ke masjid, kita ternampak ada orang berdoa tapi dengan suara yang kuat. Nah, kita sudah tahu itu bukan cara berdoa yang betul. Sebab cara berdoa yang betul adalah kita merendahkan suara. Ataupun tata cara berdoa, menumpukan perhatian semasa berdoa. Jadi kita boleh amalkan dalam kehidupan seharian. Kalau kita nampak ada kawan kita ataupun ada ahli keluarga kita yang tidak menumpukan perhatian. Contohnya, semasa dia berdoa, dia bercerita-cerita dengan kawan. Atau semasa dia berdoa, dia bercakap di telepon. Jadi kita boleh tegur, sebab kita sudah tahu tata cara ataupun adab berdoa dengan yang betul adalah dengan memberikan sepenuh perhatian. Kita minta sesuatu dengan Allah tu mesti kita minta dengan sepenuh hati, sepenuh jiwa. Barulah Allah mau perkenankan, barulah Allah mau bagi. Paham kelas A? Jadi tata cara berdoa ataupun adab berdoa tu kita mesti amalkan dalam kehidupan seharian. Jadi hari ini sambungan lagi, supaya kita dapat objektif yang kedua nih untuk merumus kepentingan mengamalkan adab berdoa. Jadi buka muka surat 30 dalam buku teks kita sambung.
Oke? Baiklah kelas, kita mau ulang balik tata cara berdoa ataupun adab-adab berdoa nih ya. Yang pertama, niat yang ikhlas karena Allah. Yang kedua, berwudu. Ketiga, menghadap kiblat. Yang keempat, apa tuh kelas? Mesti menadah tangan. Kemudian menumpukan perhatian pada doa. Ini Ustaz sudah terangkan tadi. Kemudian memulakan doa dengan memuji Allah. Kita sebutlah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Begitu. Kemudian selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Macam mana selawat kelas? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lepas tu barulah kita berdoa. Kemudian merendahkan suara pun kita sudah bincang. Terus berdoa dengan penuh keyakinan. Doa mesti yakin sebab kita mesti yakin dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian doa dibaca dengan tenang dan tertib. Janganlah kelengkabut masa berdoa. Contoh doa lepas sembahyang dia. Tak apalah dia cakap tiba-tiba habis doa amin. Kita pun tak tahu apa yang iman tu baca. Okey, mesti doa dengan tenang dan tertib. Jangan kelangkabut. Dan selepas habis berdoa, kita mengucapkan amin. Jadi ingat nih kelas. Okey, ingat dan fahami tata cara berdoa nih. Seterusnya kita sambung muka surat 130 kelas. Okey, jadi saya mau murid-murid sambil kita baca, murid-murid mesti fahamkan supaya murid dapat membuat rumusan daripada apa yang kita belajar hari ini. Okey, kita baca dulu tajuk dia kelas. Mana tajuk dia nih? Tajuk dia yang warna hijau atas nih. Okey, macam biasa ikut Ustazah sedia. Kepentingan mengamalkan adab berdoa. Kepentingan mengamalkan adab berdoa. Okey, ada 3 kepentingan di sini kelas. Kita mesti faham kepentingan dia nih. Okey, kenapa kita mesti buat semua adab berdoa nih? Yang pertama, ikut supaya Allah Subhanahu wa taala memperkenankan permintaan. Okey, di bawah ni Allah Subhanahu wa taala akan menerima doa daripada hambanya. Maksudnya di sini kelas, kalau kita amalkan betul-betul adab berdoa tadi tu, okey, membaca doa dengan tenang, menghadap kiblat, tertib semua, insya-Allah Allah akan bagi apa yang kita mau. Yang penting kita mesti berdoa dengan baik, berdoa dengan betul. Yang kedua, memupuk pribadi yang menjaga kebersihan dan kesucian diri. Okey, di bawah dia kita dituntut menjaga kebersihan diri ketika berdoa. Okey, macam mana pula boleh masuk kebersihan diri ni tadi? Sebab sebelum berdoa kita digalakkan untuk berapa tadi kelas? Siapa yang masih ingat? Betul, berwudu. Okey, jadi secara tidak langsung berwudu sebelum berdoa ni akan mengajar kita supaya menjadi orang yang bersih. Terutamanya dalam zaman-zaman pandemik COVID sekarang ni kan, kita disuruh untuk mencuci tangan berulang kali. Dalam wudu pun ada mencuci tangan, betul kan kelas? Mencuci tangan 3 kali. Kemudian mencuci tangan sampai ke siku lagi. Kiri dan kanan lagi kita cuci tangan kita. 3 kali kita cuci. Okey, jadi dari situ boleh mengajar kita untuk mengamalkan kebersihan diri, menjaga kebersihan diri. Sebab Allah suka
kepada umatnya ataupun suka kepada orang yang bersih. Jadi kalau diri kita bersih, kalau kita minta apa-apa, insya Allah akan ditunaikan oleh Allah. Yang ketiga, di sini, membentuk sikap berusaha dengan bersungguh-sungguh. Oke, terus lagi, di samping berdoa, kita harus, tunjuk kelas A, berusaha dan tidak lalai serta leka. Oke kelas, kalau Ustadz terlampau laju baca, kita boleh pause itu. Ini video, oke, janganlah risau. Boleh ulang-ulang juga nih video. Oke, yang ketiga nih, apa maksudnya kelas? Kalau kita berdoa, selepas kita berdoa, kita mestilah berusaha. Ataupun sebelum kita berdoa, kita mestilah berusaha sebaik mungkin dulu. Sebelum kita minta apa-apa, kita usaha dulu. Contohnya, kita berdoa supaya kita mau banyak duit jadi kaya. Tapi tidakkanlah kita mau harap doa sejak. Sebelum kita doa, kita mestilah berusaha dulu. Macam mana kita mau dapat duit? Oke, kita mestilah bekerja dengan bersungguh-sungguh. Contoh yang berniaga, kita mestilah berniaga dengan jujur. Janganlah menipu. Insya Allah, Allah akan bagi rezeki, bagi duit dengan kita. Oke, itu caranya. Bukannya kita berdoa saja. Dalam masa yang sama, kita mestilah berusaha. Berusaha bukannya usaha yang sikit-sikit. Mesti usaha bersungguh-sungguh. Contohnya seorang murid, dia berdoa mau jadi pelajar yang cemerlang, pelajar yang pandai. Dalam masa yang sama mestilah dia berusaha juga, betul kan kelas? Mana boleh jadi pandai kita berdoa saja. Oke, kita mestilah belajar betul-betul, tumpukan perhatian dalam kelas. Apa yang cikgu ajar kita mesti dengar betul-betul. Kalau kita tidak paham, kita mestilah bertanya. Lepas kita buat semua itu, kita buat latihan, kita menulis, kita membaca, kita menghafal contohnya, barulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kita menjadi orang ataupun menjadi murid yang cemerlang insyaallah. Jadi kelas tercapailah sudah 2 objektif kita. Objektif yang pertama tadi kelas, murid dapat mengaplikasikan adab-adab berdoa dalam kehidupan seharian. Jadi lepas ni kalau berdoa mesti ingat apa adab dia, apa tata cara berdoa. Kemudian murid sudah dapat merumus kepentingan mengamalkan adab-adab berdoa. Oke, jadi murid tahu sudah kenapa kita mesti amalkan adab-adab berdoa tadi. Oke, insya Allah kelas A. Jadi itu saja untuk hari ini. Jangan lupa berdoa selepas kamu sembahyang. Kalau ada apa-apa yang kita mau minta dari Allah, kita mestilah berdoa. Terima kasih kelas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.